Bonjour à tous, nouvelle vidéo aujourd'hui. Nous allons travailler le vocabulaire et plus particulièrement les mots des animaux. C'est parti! Apprenons à caractériser les animaux. La femelle du cheval s'appelle la jument et son petit le poulain. Le cri du cheval est l'ébrouement ou le hennissement. Donc, le cheval s'ébroue, hennit. La femelle du cerf s'appelle la biche et son petit le faon. Le cri du cerf est le brame. Il faut savoir que le cerf brame pour attirer l'attention des femelles pendant la saison des amours. La femelle du lièvre s'appelle la hase et son petit le levreau. Le cri du lièvre est le couinement. Donc, le lièvre couine. La femelle du bœuf s'appelle la vache et son petit le veau. Le cri du bœuf est le beuglement ou le meuglement ou le mugissement. Donc, le bœuf beugle, meugle ou mugit. La femelle du bouc s'appelle la chèvre et son petit le chevreau. Le cri du bouc est le bégaiement ou le bêlement ou le chevrotement. Donc, le bouc béguette, bêle ou chevrotte. La femelle du sanglier s'appelle la laie et son petit le marcassin. Le cri du sanglier est le grognement ou le grommellement. Donc, le sanglier grogne ou grommelle. Lisons pour le plaisir ce texte écrit par Jacques Roubaud, poète, écrivain et mathématicien français né en 1932 et qui s'intitule « Pour saluer Jean de La Fontaine ». Les verbes nous permettront de connaître le cri d'autres animaux, mais aussi leurs actions, leurs attitudes et leurs caractéristiques. La cigale stridule, la fourmi s'active, le corbeau croasse, le renard glapit, la grenouille coasse, le mulet porte, le loup hurle, le chien aboie, la génisse mugit, le chêne tient bon, le roseau plie, la chèvre béguette, la brebis bêle, le lion rugit, l'hirondelle trisse. Je vous laisse poursuivre la lecture. Notre langue n'est pas toujours tendre envers certains animaux. Vous connaissez certainement les 3 premières expressions qui s'affichent sur cette page. Attardons-nous au sens d'autres expressions populaires avec des animaux et à leur origine. Commençons par « paresseux comme une couleuvre ». Cette expression se dit d'une personne paresseuse, fainéante, qui ne prend pas la peine de fournir beaucoup d'efforts. L'origine de cette expression vient du fait que la couleuvre est un serpent connu pour onduler nonchalamment et se prélasser au soleil. C'est ainsi qu'au vu de ses caractéristiques, la couleuvre a été assimilée à un serpent paresseux. Ensuite, fier comme un paon signifie que vous présentez une allure hautaine, presque condescendante vis-à-vis d'autrui. L'expression fait référence au paon, volatile réputé pour son orgueil que symbolise son beau plumage. D'ailleurs, l'expression se pavaner est issue du mot pavonis, génitif du terme latin pavo, pour désigner le paon. Laid comme un pou signifie avoir un physique très ingrat. L'expression posé comme un pou est née au XVIIIe siècle et atteste plus de la répulsion envers les poux que de leur particularité physique. Pour finir, bête comme une oie signifie être particulièrement stupide. L'origine de cette expression est inconnue. Pourtant, mieux vaut ne pas sous-estimer les oies, car elles sont plus malignes qu'on ne le pense. Pour finir, voici des périphrases, c'est-à-dire des figures de style dans lesquelles on dit en plusieurs mots ce que l'on pourrait dire en peu de mots. Le crapaud est le roi des étangs. La fourmi est une travailleuse acharnée. L'escargot est le champion de la lenteur. Le crocodile est le danger des eaux troubles.
Les groupes de mots utilisés permettent de définir une réalité d'une manière imagée et de mettre en valeur des caractéristiques de la réalité évoquée.